Ihi, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul fell-awen, d aḥmayan. Aql-i ksiɣ ass-agi, aytmaten. Ass-agi d ameksa. Ḥader ay taɣem s tiṭ tigendyaz-agi-inu, ah. D timelḥanin, d tipumpunin. Donc, aql-i ksiɣ. Aql-aɣ neksa, aytmaten. Ad twalim. Aql-aɣ ass-agi neksa. Ah, c'est un plaisir, ah. Aql-aɣ neksa, ma teqqimeḍ akka akked lmal, qqaren-ak axxam ur nesɛi lmal, imal. Axxam yesɛan lmal, jamais ad imal. Azul akk fell-awen. Ad d-kecmem akk ciṭuḥ ciṭuḥ. Ass-agi d ameksa, ass-agi, hata, ass-agi ksiɣ. Tura kan i d-qeggleɣ. Rriɣ-d azal. Ad nečč ciṭuḥ n tanalt, ciṭuḥ n yeḥbuben, ciṭuḥ n weɣrum d zzit. Ad nuɣal ad neks. Mbeɛd tameddit ad nehreɣ. Tameddit ad nehreɣ, wa d-ḥucceɣ, wa ad qqneɣ akk igendyaz-agi-inu, tigendyaz-agi. Ad ten-qqneɣ akk deg ddaynin, i lkuri. Akka. Anu traktur iɛedda. Awa, ksiɣ bien. Eh oui. Aql-i di Leqṣer ass-agi. Hada, aql-i di Leqṣer i ksiɣ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ neksa, ay atmaten, ẓram, nekkni les retraités ur nxeddem ara. Uɣeɣ-d ciṭuḥ lmal, aql-i kseɣ. Akka ṣṣbeḥ ssufuɣeɣ-ten-id, beɛd mi d-yecreq yiṭij, kam tura han yecreq-d yiṭij. Ṣafi, ma d-yecreq yiṭij, ttarraɣ-d azal ciṭuḥ, ttawiɣ-ten-id. Lǧiha n 4, mi rẓiɣ tanalt, ččiɣ ciṭuḥ iniɣman, ciṭuḥ n zzit uzemmur s weɣrum uquran, akka afenǧal uyefki n tfunast. Ad uɣaleɣ imir, ad uɣaleɣ ɣer lexla, ad kseɣ, mi deg yiḍ ad nehreɣ. Ad nehreɣ, ad d-rreɣ, ad d-ḥucceɣ akk ciṭuḥ, sɛiɣ kra deg uwtal, ad sen-d-ḥucceɣ ciṭuḥ. Wigi ad ten-qqneɣ akk i lkuri, kul yiwen yessen amkan-is. Voilà. Hata. Win yebɣan ad iɛic akka, ad d-iruḥ ar ɣur-i, sɛiɣ lkuri anda ara yeggan kullec. Ma yebɣa ad yexdem, anda ara yeks yella, yella lxir, aha kan. Kes ɣef yiman-ik. Ma ulac akk ad yili war cɛufa. Neɣ ar tala n Ẓawec. Voilà, donc, aytmaten iqbayliyen, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad nkemmel ciṭuḥ, ad nelḥu cwiya. Cukkteɣ bezzaf le zoom-agi, sekkseɣ le zoom. Voilà. Dɣa aṭas i yellan dagi di Fransa neɣ di Marikan neɣ di Kanada, mi ara d-walin akka lmal, surtout wigad iḥemmlen tamurt taqbaylit, ẓriɣ ad ten-sruɣ ciṭuḥ. Akken qqaren ad weqmen ciṭuḥ, msakit, ad d-mmektin akk cwiya. Axaṭer akk nekkni s la génération-nneɣ, ur ẓriɣ ara imecṭuḥen-agi, mais imecṭuḥen-agi ur cukkteɣ ara, puisque la plupart tura les bâtiments akk i zedɣen, ffɣen akk tudrin. En plus, uɣalen lmal kerhen-t, xaṭer yettfuḥu, xaṭer yesɛa zzbel, xaṭer ma yesɛa wabɛaḍ lmal, ad tettraḥ akk taddart, après ad d-kumasin les problèmes. Tura rwut ccer, tacekkart uyefki, ad truḥ timi tettnaɣet. Wamma ya gma sriḥ axir zzbel ur ttnaɣ ara tacekkart uyefki. Wala ad qqimeɣ mebla ayefki. Neɣ ala? Imi aṭas n Yeqbayliyen i ibeddlen ula d ismawen-nsen, ula d laṣel-nsen, ula les origines-nsen, awet-as ad tekker. Yerna han tura wen-d-fkeɣ un exemple. Atan Macron iqejjem-d les Algériens-agi i k-iqqaren on est Algérien, on est Algérien. Han iqejjem-iten-id, ad sen-iqqar kunwi ur tesɛim ara laṣel. Kunwi d iḥraymiyen ur tesɛim ara laṣel. Vous n'êtes pas une nation. Tura nuɣal ad sen-nini i Iɛerbuben-agi yiwet lḥaǧa. Ma yella d ṣṣeḥ l'Algérie-agi, elle a été créée par la France. Ma yella d ṣṣeḥ, tessnem l'histoire, ha? Teẓram belli d Schneider akk i yeṭrasin akk l'Afrique-agi du Nord. Ma yella d ṣṣeḥ l'Algérie-agi, d Iṛumyen i tt-id-ixedmen, i tt-id-ifabrikin. C'est vrai, yesɛa lḥeqq, nekkini fkiɣ-as lḥeqq, xaṭer c'est une vérité. Ur yeskiddib ara Macron quand même en tant que président de la quatrième puissance mondiale. Jamais yeskiddeb. Ad sen-d-iniɣ tura i Iɛerbuben yiwet lḥaǧa. Ma yella l'Algérie tkumaṣi-d iḍelli kan. Akka. Tkumaṣi-d en 1839 normalement, i tt-id-yesnulfa Schneider-agi. D'accord. Wi tt-ilan? D Iṛumyen i tt-iṭṭfen. Ok. I umbeɛd, l'Algérie-agi, lukan ad tuɣal ar tin n ṣṣeḥ ass-agi, l'Algérie, elle appartient aux Kabyles. Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Est-ce que sɛan Iɛerbuben-agi 15 colonels? Est-ce que nnuɣen Iɛerbuben-agi ɣef l'Algérie? Inselmen-agi, Iɛerbuben-agi. Inselmen ddan d Iṛumyen, Iɛerbuben ddan d Iṛumyen. Jamais wten akarṭuc. D'ailleurs, ma tecfam akk, Ucbih Umezwaw mɛa Nnṣara. Wagi d iwehraniyen kan. Les Tlemsaniens kif kif. Dinni d-fabrikin, dinni i iruḥ De Gaulle, yenna-yas i Bouteflika d terbaɛt-is, yenna-yas, ttekleɣ fell-awen. L'Algérie est entre vos mains. Akka ay atmaten. Tama nuɣal à l'histoire. L'Algérie-agi xas iḍelli kan i d-tettwaxleq. Anwa tt-id-iḥellan? Ḥellan-tt-id Leqbayel. L'Algérie n Ɛmiruc, mačči d l'Algérie n Rasul Muḥemmed, neɣ l'Algérie n Bnu Ɛeffan. L'Algérie n Ɛmiruc, l'Algérie n Krim Belqasem, l'Algérie n Ɛebban Remḍan, l'Algérie n Xiḍer, d Iqbayliyen akk. Wid yemmuten, wid yefkan akk idammen-nsen ɣef l'Algérie, d Iqbayliyen. Safi l'Algérie-agi, laṣel-is, neɣ tettwaxleq-d s Iṛumyen, anwa tt-id-iḥellan? D Iqbayliyen. Donc, ass-agi ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ l'Algérie c'est un pays arabe, d lekdeb. Neɣ musulman, neɣ iẓẓan, neɣ l'Algérie c'est un pays kabyle. Axaṭer Leqbayel, ma nuɣal ar tin n ṣṣeḥ, ma nxeẓẓer, ma nehḍer la vérité. Wi tt-id-iḥellan l'Algérie-agi? Fket-iyi-d yiwen, Ɛli Lapointe d aqbayli, Diduc Murad d aqbayli. Fket-iyi-d yiwen uɛerbub-nwen, ay d-inin Bumedyen jamais yessufeɣ takarṭuct. Ay d-inin Ben Bella di Weǧda i yesṭaḥ. Ay d-inin, ẓer wigi akk i tesɛam akk Ɛli Kafi d terbaɛt-is, wigi akk d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren, d igumiyen, d ixabiten. Am Tufiq-agi, am Cengriḥa-agi akk, am Nezzar, llan akk i l'armée française. D lekdeb, ula l'Algérie n'appartient pas aux Arabes. L'Algérie, ma tuɣal tura ar tin n lḥeqq, ma yella c'est pas une nation, ma yella c'est un peuple qui a été créé, enfin, c'est un pays qui a été créé iḍelli kan, ur yesɛi ara aṭas, aṭas aya les origines, anwa t-id-iḥellan, le pays-agi ḥellan-t-id Leqbayel. Safi, l'Algérie, c'est un pays kabyle. L'indépendance, l'Algérie, Fransa d Leqbayel i tt-id-iḥellan, mačči d Iɛerbuben-agi, bac ay tt-terreḍ Algérie arabe. Tura ccah deg-wen. Init-iyi tura d acu-ken. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Ay d-tinim, ah non, nekni, l'Algérie, d Imaziɣen, ah, amek iḍelli? Bnu Nafeɛ i yellan, mačči d Kusayla. D Bnu Nafeɛ mi tettsemmim lakulat, lakked leǧwameɛ, lakked tmeɛemrin. Ass-agi, imi ken-id-yenna, imi wen-d-yenna Macron, kunwi d ibaṭaren, ur tesɛim ara laṣel, tebɣam s tneslemt-agi diɣen ad tuɣalem, ḥna Amaziɣ. Iḍelli kan i teqqarem Masinisa mačči d Amaziɣ, Cacnaq mačči d Amaziɣ. Iḍelli kan, Takfarinas mačči d Amaziɣ. Iḍelli kan, ruḥet ar les livres d'histoire n lakul, ad tafeḍ une page ɣef Imaziɣen, 99 pages, neɣ 299 pages sur 300, ma yesɛa 300, ad tafem akk ɣef taɛrabt, الأصول العربية, neɣ acu akken akk tarix lɛarab, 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 lɛarab di tmurt tafriqit. D ṣṣeḥ, truḥem-d, txedmem axeṣṣar deg-neɣ, mais jamais txedmem ayen yelhan. La preuve, ar ass-a, un siècle et demi, tefkam-tt i uxeṣṣar. Ḍergem ddunit. Détruim ddunit. Ctaqem ccfaɛet n Llah i lɣaci. Ahan d arraw-nwen, d iɛerbuben-nwen, ara wen-d-regglen, qeblen lmut, ad tcerrigen lebḥer s ifassen. Avec n'importe quoi, s ucambrier ara d-yerwel. L'essentiel ur yettɛic ara yid-wen, ma yella d ṣṣeḥ, parce que d ibaṭar ur tesɛim ara laṣel. Ccah tura atan Macron iqejjem-iken-id. Macron yenna-yawen-t-id direct, ara wen-iqqar, l'Algérie, c'est pas une nation. L'Algérie, elle a été créée par la France. Yenna-yawen-t-id, u ccah u d ṣṣeḥ. C'est une vérité. Tura fget. Ur tezmirem ara ad d-répondim, ulac d acu ad d-répondim. D acu la réponse-nsen? Oh, ur tettɛeddayeḍ ara ihi deg igenni, ah, ur yettɛedda, lhar d ani iɛeddu, yerna tu peux rien faire. Déjà keččini, tu es un président non élu, ur tsetḥaḍ ara, aql-ak teṭṭfeḍ un poste illégalement. C'est une usurpation de fonction, akken i s-qqaren. Tu as usurpé, tu as volé une fonction, ur temméritiḍ ara, parce que ka tuɣal ar tin lqanun, ur tesɛiḍ ara le droit ad tuɣal président. Inna hna akk ičefčufen-nni Cengriḥa Tewfiq akk d terbaɛt-is, s Ǧebbar akk wigi d iṭeḥḥanen, d iḥerkiyen akk ar Fransa i llan, ma yebɣa Macron ad ken-id-izzenz akk, ad wen-d-ixdem la liste iḥerkiyen i yellan akka ass-agi. Eba la liste iḥerkiyen ihi teffeɣ-d ay atmaten. Atan yella yiwen n journal français ay ixdem-d la liste iḥerkiyen yellan akka tura, mazal-iten di l'armée. Parmi eux Cengriḥa-agi, parmi eux Tewfiq, parmi eux Nezzar, parmi eux jeddi-s Naɛima Ṣalḥi, parmi eux baba-s n Butefliqa. Eba ana d akk ihi xedmen-awen-id la liste ay iṭeḥḥanen tura, anda ara tegrem? Ah, mačči d nekk i d-yennan, ah, d Iṛumiyen, ruḥ tura ad tennaɣem yid-sen. Macron acu i wen-yenna? Yenna-yawen, a weddi tceggɛem-iyi-d, txelqem-d kra les jeunes, c'est des voyous. Wwḍen-d ar Fransa, takerḍa, la drogue, ayennat, ssamsen akk, ssamsen déjà i wawal-agi algérien i d-texleq Fransa, ssamsen-as. Ad uɣalen yergazen lɛali, bḥal wi isellen, uɣalen ttsetḥin ad k-inin je suis algérien. Ad s-tiniḍ algérien, ad s-d-yini Uṛumi est-ce que tu es algérien, ad yessetḥi ad iwet aqerruy-is i lqaɛa. Tcemmtem awal-agi algérien, tcemmtem-t s takerḍa, tcemmtem-t s la drogue, tcemmtem-t s ukellax, tcemmtem-t s ublufi, tcemmtem-t s uskiddeb, tcemmtem le mot-agi Algérie, neɣ le nom-agi Algérie, algérien, di tmura n medden akk. Uɣalen lɣaci akk, ama le terrorisme d kunwi, ma d takerḍa d kunwi, ma nɣan abɛaḍ d kunwi, ma yezla abɛaḍ d kunwi. Donc, ay Iqbayliyen, ass-agi, vous êtes fiers d'être Kabyles. Xas ttawin-ken ar lḥebs. Mais anwa ken-yettawin? D ibaṭaren i ken-yettawin, mačči d irgazen i ken-yettawin ar lḥebs. D ibaṭaren, ibaṭaren-agi ur ttɛeṭṭilen ara. Ur ttɛeṭṭilen ara ttwafeḍḥen. D acu i yexdem? Atan déjà Belgique tɣelq-awen les agences Air Algérie. Ccah deg-wen. Atan la Chine ad teddem akk lbagaj-is, ad truḥ ad wen-teǧǧ akk les chantiers akkenni. Ah, ccmayet. Sserɣem akk la Kabylie, ur tsetḥam, ur tenneḥcamem, ur tzeɛrem, ur tettawim ara ddeɛwessu. Iba awen-d-uɣaleɣ, ihi awen-d-iniɣ, a Tebboune, a Nezzar, a Cengriḥa, à toute l'armée algérienne yefkan afus, ad txellṣem ddeɛwessu n tmurt taqbaylit i tesserɣem, ad txellṣem les jeunes-agi tettawim ar leḥbus, ad txellṣem tasa n tlawin-agi tceggḍem, ad txellṣem, wa txellṣem, wa txellṣem. Hata ay atmaten, amek i truḥ tmurt n Lezzayer. Alors que muqlet timura, depuis 62 i tewwi l'indépendance, ur tesɛi ara kra n lpitrul, tesɛa le tourisme. Le tourisme-nni iqḍeɛ-as Tebboune. Iqḍeɛ-as Bouteflika. Iceggeɛ-d les terroristes. Kra n win ixedmen un coup dagi di Fransa, il est venu d'un Algérien. Frinin Fransa, ula d le tourisme, wan lɣaci ur ttruḥun ara, ttagaden les bombes i sṭerḍiqen les Algériens dagi. Anwa d les terroristes, iḥreq ddin yemma-twen? D Ferḥat i d terroriste neɣ d kunwi? Ah, neɣ d Ḥemza Aberkan? Ur jamais sɛiɣ leslaḥ, iḥreq ddin yemma-t yemma-kum. Kunwi, oui, kunwi, vous êtes des terroristes. Jamais nenɣa baɛḍ nekni. Kunwi tenɣam. Xas ur tenɣim ara, tfabrikim-d wid ineqqen. Iḍelli kan, iḍelli kan, mazal ara ass-a n wussan, iḍelli kan, Ben Ṭelḥa, il y a aucune enquête. Wid imezzlen akk s yiswen kunwi, il y a aucune enquête. Lwennas Meɛtub, il y a aucune enquête. Rnu-yas tamurt n Leqbayel, truḥem tewwim-d argaz tenɣam-t, il y a aucune suite, tugim ad tqeblem les vidéos n ṣṣeḥ. Truḥem ad tessawem sakit les jeunes, ad sen-tesɛeddayem trisiti, bac ad d-tini d le MAK i yesserɣayen times, i yesserɣayen tamurt-is. S wacu ara yesserɣ le MAK-agi? Le MAK tenfam-t. Ferḥat tenfam-t. Ur yesɛa kra la section di tmurt, armée, ur yesɛa ara. Yesɛa d lɛibad i k-yeqqaren nekkni d Iqbayliyen, c'est tout. Ifassen d ilmawen, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi. Tura iseḥṣel-iken Macron. Ccah deg-wen. Ccah deg-wen, ad teqqimem ɣef tqerɛet. Anwa i d laṣel-nwen tura? L'Algérie, wi tt-ilan, Amaziɣ neɣ ala? L'Algérie, il est kabyle. Ay iṭeḥḥanen. L'Algérie texdem-itt-id Fransa. Drapeau l'Algérie texdem-itt-id Fransa. Ad tettzuxxum yes acḥal aya. Mbeɛd Fransa twala d times i tessamasem. Ur texdimem ara ayen ilhan i l'Algérie-agi déjà i d-texleq Fransa. Tenna-yawen basta, c'est bon. Ad tceggɛem iclochards-nni, ivoyous-nni i d-tformim kunwi dinna, s Lezzayer, s llakul-nni-nwen yeḥfan, un bac plus 5 ad ittabaɛ atertur n ccix lǧameɛ n quatrième AM, un bac plus 5. Ulya ad yerẓ aqerruy-is, ad itbeɛ leqraya-is. Mazal yeqqar صلى الله عليه وسلم, Rasul iẓẓul fell-as Rebbi, yugi, tugim ad takim, tugim ad tfehmem, tugim ad txedmem ayen ilhan. Ad tesseḥfaḍem ala takerḍa, ma d lebni d takerḍa, ma d abrid d takerḍa, ma d abatimu d takurem, ma d aynat. Mlet-iyi-d yiwen ubatimu i txedmem akk. Septième étage sans ascenseur. Ur tesseḥim, ur tettneḥcamem. Mi tufam lɣaci, tufam ipulayiten i yettazzalen ad awin ixxamen-nwen. Neɣ maca ad ttrun axxam n la grève, ur yi-d-fkin ara axxam. Inɛel buk n uxxam am winna. Ad tzedɣeḍ di quatrième étage, yemma-k tehlek neɣ baba-k yehlek, amek ara t-id-tṣubbeḍ? Ils sont en train de souffrir. Ayen nniḍen akk ar lǧib. Acu k-id-iṣaḥen di lpitrul-agi? L'Algérie tesɛa lpitrul, l'Algérie tesɛa les ressources, l'Algérie elle est riche. Walaɣ, ih. Elle est riche i wiyaḍ. Tura yekkes-asen ixqat lviza. Yekkes-asen lviza i wumi? Mačči i ccɛeb, mačči i Leqbayel. I nutni. Bla Rebbi yemma-twen ma tuɣalem ad tkecmem. Tebɣiḍ ad truḥeḍ, ruḥ ar l'Arabie Saoudite. A yemma ti yemma-k, mačči ar Fransa ad truḥeḍ. A ccmayt. Voilà, aytmaten, j'espère que nqeṣṣer-d ciṭuḥ, nehder-d cwiya. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-iḥemmlen. Ara nettraǧu kra n Yeqbayliyen i mazal sɛan nnif, sɛan tasa n teqbaylit. Xaṭer ay atmaten, twalam d acu i iḍerrun yid-neɣ, twalam d acu xedmen. Nekkini, wellah, awen-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi ar yettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mi ara twaliḍ, ha-t-an, ma twaliḍ akka, smeḥt-iyi kan, aql-aɣ s yiwen ufus. Aql-aɣ s yiwen ufus, maɛlic. Mi ara twaliḍ akka, ay atmaten, une jeune fille, atta, ay atmaten. Ur ẓriɣ ma tettban-d akkagi. Xaṭer yella yiṭij mliḥ. Une jeune fille d tafennant, tettdisini. Amek i xedmen warraw n leḥram, ruḥen wwin-tt ar lḥebs. Taqcict tamecṭuḥt, wwin-tt ar lḥebs. Wacu acu d-iban waqila kan. Akkagi, ma tban-d. Acku sɛiɣ la photo nniḍen ines. Non, mačči dagi. Une jeune fille d tamecṭuḥt, wwin-tt ar lḥebs parce que tettɣenni, parce que tettdisini. Ur ẓriɣ ma tban-d akkagi. Xaṭer aql-i d iṭij mliḥ dagi, anda akka lliɣ. Bon, maɛlic. Maɛlic, ay atmaten. De toute façon, d taqcict d tamecṭuḥt. Wwin-tt iḍelli. Ruḥ tura, wwet-as ad tekker. Une belle fille am tagi, ula ad tecleqfem a Leqbayel, ad tzewǧem yid-s, ǧǧet-tt ifassen iɛerbuben. Rnu-yas diɣen takit, ken-ihdu Rebbi. Ken-ihdu Rebbi a Leqbayel. Ma yella yiwen disparu, ma yella yiwen wwin-t ukren-t, ma yella yiwen, ur ssawalet ara i iǧadarmiyen. Ur sen-ssawalet ara, d taḍsa i ttaḍsan fell-awen parce que d nutni. Walaɣ tura yiwen disparu, ruḥen ttnadin-t, wwin-d iǧadarmiyen, aqjun, d aǧadar aɛrab ara k-d-yafen, lukan ad d-yaf laṣel-is déjà, ad d-yaf wi t-ilan netta. Ur ẓriɣ même pas wi t-ilan, ad t-id-tawiḍ ad d-inadi win yemmuten neɣ win idisparin i tmurt taqbaylit. Wellah ma tettneḥcamem. Ruḥet, xedmet lkuraǧ, ruḥet nadit-tt-id, mi t-id-tufam, pour l'enquête neɣ acu, siwlet-asen ad ruḥen, sin atan, nufa-t deg ubeɛḍ imekwan, i ça s'arrête là. Mačči d kunwi ad d-tawim ad tesqizzibem iǧadarmiyen. Nuhna ad ken-neqqen exprès bac ad ten-id-tawim ar taddart, ad issinen, ad ken-issinen, ad issinen akk ixxamen-nwen, ad issinen lḥayat-nwen, ad issinen, ad ẓren belli d ixewwafen akk, d iqezzaben akk iǧadarmiyen. Wagi kan i d, wagi i d le but-nsen. Bon, tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ kan s l'image-agi d tamelḥant. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.